Coucou tout le monde. Coucou tout le monde, mo espere ki zot bien. Kouma zot kone, zordi lor nou video nou pou fer enn Q and A, kestion-repons an angle, questions and answers pou seki pa kone. Donk, antouka, mo'nn gagn boukou kestion lor TikTok e mo remersie zot pou zot partisipasion. Donk, mo pou koumanse avek bann kestion la. Donk, premie kestion ki mo ena, se Jamie_GRK anba la. Qui t'a poussé à faire une chaîne YouTube? Donk, pou reponn a kestion la, onetman, se mo belser. Li toultan dir mwa koumsa, depi mo ti Moris, toultan dir mwa koumsa, Tracy, fer YouTube, sipa ki tete zafer, me mo pa ti tro interese. Me vi koumadir mo ti pe koumans gagn enpe like lor TikTok, sipa ki tete, mo dir koumsa petet ki mo pou kapav fer li. Donk, se gras a li ki mo'nn koumans fer YouTube. Kestion swivan. UP90. Komie piercing to ena? Donk, mo ena enn isi, de, trwa, kat, sink, sis, set. Set antou. Mo ti ena wit, me mo'nn tire. Kestion swivan. Stacy Prod. Kouma to lame brile? Sa, mo pou gard sa pou enn story time, mo pou rakont zot an detay kouma mo lame brile. Ofet, mo gard sa sispans, mo kapav met foto, mo kapav met tou. Me mo pou reponn twa dan enn lot video, ofet enn story time. Kestion swivan, Rebecca.mp12. Kot to'nn gagn sa konfians pou koumans fer video lor TikTok epi YouTube? Love your contents, by the way. Premie dabor, mersi. Kot mo'nn gagn konfians? Mo ti toultan enn tifi timid, timid, pa kontan, kan mo ti dan Form 1, lekol isi, Langleter. Koumadir mo ti enpe apar, enn sort of bully, koumadir ti pe tro met mwa apar, sipa ki ete. Me lerla, toultan mo mama dir mwa koumsa, aret pran dimoun kont, to pou kapav, to pou reisi, zot pou get twa enn zour, sipa ki tete zafer. Be toultan depi li'nn desede, be toultan mo gard sa dan mo latet, mo dir mo pou kapav enn zour, mwa. Donk, mo'nn koumans fer video, mo trouve koumadir, e osi, mo ena bann kamarad siportif, zot pou siport mwa, zot dir fer li twa, sipa ki tete zafer. Donk, mo'nn fer li, dan mo'nn fer li, get zordi kot mo'nn arive, mo pe koumans fer YouTube mem. Me antouka, seki mo kapav dir, bann dimoun seki follow mwa, et cetera, enn gran mersi, ofet. Parski gras a zot ki mo pe resi fer tou sa bann zafer la, si koumadir mo ti tousel dan mo kwin, mo ti pou touzour sa Tracy ki pa pou ena konfians an momem. Me konsey ki mo donn zot, anfin, bann tifi seki pena ase konfians pou fer bann kiksoz seki zot ti anvi fer, me zot panse ki dimoun pou ziz zot, aret ekout dimoun. Parski amezir to ekout dimoun, to pe donn zot lafors pou gagne, ofet. Donk, to bizin zis avoy zot merd. Ena non ki mo pa pou konn prononse, eskiz mwa. Alor, sa nana inn dir mwa koumsa, kouma to'nn konn Amélie Flore? Ah, bizin poz sa laba. Alor, kouma mo'nn konn Amélie? Mo'nn konn Amélie, kouma tou dimoun konn Amélie par TikTok, et cetera. Mwa osi mo'nn konn li par lor la. Ek osi, li ti ena enn kamarad, mwa osi mo ti ena enn kamarad, sa de la ti pe sorti ansam. Donk, toulezour, kouma kan mo pe pran bis pou al lekol, mo ti pe trouv li. Me sof ki nou pa ti pe gagn leson nou kamarad. Li get mwa atraver, mo get li atraver, sakenn fer so sime, sakenn fer so larout, li koumsa. Lerla, amezir, mo ti pe kont enn ti garson, li ti kamarad avek sa ti garson la. Koumadir, ti pe donn ti garson la kouraz, sipa ki tete zafer. Pa pou sit non. Lerla, mo trouve koumadir, li enn tifi dan lord, sipa ki, me touzour pa ti pe gagn so lagel, kouma nou dir. E savedir, ti ena enn fwa apre lekol, nou ti lor lagar, mo'nn trouv li, li'nn trouv mwa. Kouma zot tou kone kouma Amy li ete, ena sertin ki pa kone, me li kontan get traver. Li get mwa traver, mo pa ti pe aksepte sa ditou. Mwa, ti enn zafer ti pe bwi dan mwa, kifer to pe get mwa traver, ofet fi. Li ti koumsa. Me apre, ale, ale, enn sel kout, mo pa kone ki'nn arive, me enn sel kout, nou klik koumsa. Li koumans rakont mwa so bann zafer, mo koumans rakont li seki pou mwa. Enn sel kout, nou vinn extra bon kamarad. Me mo pa kone kouma sa, me ofet, tou lamitie koumans koumsamem sa. To pa kontan dimoun la, sa enn kout la, dimoun la vinn to bon kamarad, et cetera. Li koumans koumsa. E zordi, mo bien kontan ki kouma dimoun lamitie koumsa avek li. Donk, wey, koumsa ki nou konn nou kamarad. Me enn sel kou, kouma nou zis klik, nou klik. Nou pa ti atann ki, kouma dir, sa pou pas koumsa. Donk, nou zis klik koumsa. Nou pli bon kamarad ki nou pena. Vwala kouma mo konn Amélie. Kestion swivan. Daphné, eski inn deza arive ki to'nn mank konfians an twa? Wi. Wi, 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 wi. Mo'nn deza mank boukou konfians an mwa mem. Mo ti pe trouv mwa, ayo, Tracy, to tro gro, ayo, to laba. Me mo pa ti pe anvi montre mwa mem lor rezo sosio, ofet. Me mo ti tro insecure. Me amezir mo grandi, mo realize ki, kouma dir, lavi li tro kourt pou to al reflesi sa bann ti detay ki to ena an to mem. To bizin zis avanse, aret gagn traka dimoun, tou sa zafer toultan pou dir sa dimoun, aret gagn traka seki dimoun dir lor twa, parski to pa pou resi avanse akoz sa. Donk, se bann ti zafer seki to pe trouve an to mem ki, kouma dir, to pe dir, ayo, dimoun pa pou kontan sa, mo pa pou kapav fer sa. Non, to kapav twa, selman to met dan to latet ki, kouma dir, dimoun ki pou dir. Sa ki to met dan to latet, dimoun ki pou dir. Donk mwa, konsey ki mo donn twa, aret gagn traka dimoun, viv par twa, montre dimoun la ki, kouma dir, wey, to pe dir mwa pa pou kapav fer sa, me mo pe montre twa ki mo pou kapav fer li. Koumsa ki to pe bizin viv. Donk, wi, inn deza ariv mwa ki mo mank konfians, me mo'nn asize, mo'nn reflesi lor mo mem, ki mo pa enn dimoun koumsa, e mo kapav montre sa dimoun ki pe met mwa anba la, ki kalite ki mo ete. Donk, wi, mo'nn deza perdi konfians an mwa, me amezir to pou oubliye tousala. Kestion swivan, Steffi 390. C'est quoi le plus bel souvenir de ton enfance, de ton enfance? Ah. Pli bel souvenir de mon enfance, se tan mo'nn fer tro boukou betiz. Kan mo ti tipti, hein, et cetera. Donk, pou mwa, pli zoli souvenir ki mo ena avek mo bon kamarad Christabel, li ti kouma defol, kouma dir, pli bel souvenir ki mo ena avek, se avek li. Nou ti pou al kanpe dan legliz. Nou pou al kanpe dan legliz, nou pou pran manze, nou pou pran camping, nou pou al kanpe dan lakour legliz. Sa, nou ti fol, ofet. Avek swa si nou, kouma dir, nou gagn pouse dan lakour legliz, nou pran, nou ena bann loto kraz kraze, parski kot mo reste laba, nou pou kas enn poz, nou asiz ladan, nou asize, nou manze, nou pa fer enn bann trik, to kapav kot to pa pou expect pou fer bann zafer koumsa, me ar li, nou fer zis tou ansam, zis tou, zis tou, zis tou. Me pli bel souvenir ki mo ena, se avek li. Kouma dir, nou deza, ek osi kan nou ti al dans dan televizion, dan Dance Fever, hein. Dan Dance Fever, nou ti al danse. Nou group ti apel KDS. Sa osi ti enn pli gran souvenir pou mwa. Nou ti pe danse ansam, repetision lor repetision. Tousala inn koumanse akoz nou koumans danse devan legliz, devan legliz kan ti ena Fun Fest, pa ki ete. Tousala inn koumanse par la. E la, ena dimoun inn rekonet nou, inn dir nou kouma, wey, dans dan televizion, pa ki ete. E depi sa, repetision lor repetision, nou danse, nou tou. E enn gran mersi a Cindy, parski se akoz li ki, kouma dir, nou resi fer tousala. Me bien pase avek Christabel, antouka. Mem si to pe get sa. Bien pase. Kestion swivan. Anastasia, mo pa konn dir, me ena non ki mo pa konn prononse, eskiz mwa. Kan to pou retourn Moris ou to pou res Angleter? Donk, touletan mo gagn mem kestion la, inn ariv enn ler kot mo'nn fer enn YouTube, aster mo pou explik zot. Donk, mo pa pou retourne. Anfin, wi, mo pou vini, me mo pou pas vakans, li pa ki ete, me aster mo res isi. Anfin, mo retourn isi. E wi. Eski to deza kap lekol? Damn! Wi. Fransman, wi, mo'nn deza. Kouma sa inn arive, inflians Kamwat sa. Kamwat inn inflianse, inn ale. Donk, mo ti pe al lekol, pa pou sit lekol, parski bann la pou kone ki kouma mo ti kape sa zour la. Wi, ti dan kolez Moris mem. Lerla, nou ale, group Kamwat, bann la dir mwa, Tracy, nou ale, Tracy, nou ale, se pa ki ete korek sa, ti met ava ale lot lot. Vremem, nou tou nou ale, nou kap lekol, bann la pe manz dipin, nou tou pe kas enn poz, pe koze, pe mari riye. Kan inn ariv ler pou al, kan inn ariv 2h30, nou tou pe rant dan bis pe lakaz. Ki ete sa? Kestion swivan, Amelia 150. What are your main goals for this year? Donk, my main goals for this year is resi gagn mo travay, aprann roul loto, ek mo ena bann proze an tet, me resi, kouma dir, build enn family up lor YouTube avek zot, et cetera, ek mo bann siporter lor TikTok osi. Kouma dir, resi fer zafer la vinn gran. Ek kouma mo ti abitie dir lor live, fer bann sirpriz, et cetera. À venir, à venir. Kestion swivan. Mo pa kone ki mo swazir sa kestion la, me mo pe anvi esey guess. To pe so vant li vomi, reponn mwa an video, please. Mo pez. To pe so vant li vomi. Dantifris. Dantifris. Mo krwar, me I don't know. Kapav. Next. Aurélia toujours, pa pou kapav. Ki to bwason prefere? Langleter, mo bwason prefere, cream soda. Me an zeneral, mo pa tro, anfin, kan Moris, Fanta Passion, se pa Coca, parski Coca isi ek Coca Moris, bel diferans ena. Isi ena Coca li fad, ena Coca frez, ena Coca lot. Kestion swivant. Kemra. Ki to sign astro? Mo sign astrolozik e Verseau. Wi, mazinn li an angle, wi. Wi. Verseau. Christopher 5. Kouma to trouv twa dan lefitir? Alor, kouma mo trouv mwa dan lefitir? Dan lefitir, mo trouv mwa, kouma dir, pou resi fer seki mo ti anvi fer, resi gagn aste mo prop lakaz, ena mo prop loto, zanfan, lot, lot, et cetera. Ek mo dream job. Kouma dir, parski kouma nou bizin fer aster, nou bizin viz high. Official Tasha. C'est quoi ta nourriture préférée? Pa pou koz twa, mo dir mo manz tou. Mo pena enn prefere, ofet. Kestion swivant. Elodie. T'es chagosienne? Non. Bizin dir mo lamwatie. Ofet, mo mama ki Chagosien. Mo mama ne laba, laz 11 an, kan bann la ti pe pran zot, depi dan zot pei, zot ti pe amenn zot Moris, sipa lezot pei. Be, mama ti ena 11 an kan sa inn ariv li, li ek so ser, so frer, et cetera. Bon, finish. Mo reponn zot kestion. Ena ki mo pa'nn resi met zot dan video la. Bon, mo pou fer enn part 2, kouma zot kone, mo gagn tro boukou kestion. Mo pou fer zot kone kan mo pou fer lot. Pou ena lot kou. Definitivman. E kouma mo'nn dir, pou sa zafer ki'nn ariv mo lame la, mo'nn dir mo fer enn story time lor la pou zot, parski tro boukou de mama ki arive, ki'nn arive, ki'nn ariv to lame Tracy, kouma sa, kouma sa, kouma sa. Donk, mo pou fer enn video lor la, mo pou explik zot, anfin, mo pou rakont zot kouma sa inn arive. E mo montre zot foto kouma li ti ete osi, video, et cetera. Donk, mo pou gard sa pou mo lot video. Donk, mo lot video pou enn story time. E osi, zot comment down below, anfin, zot comment anba. Zot dir mwa kouma ki kalite video ki zot kontan mo, ki zot anvi mo fer pou zot. Parski mo YouTube li baze lor seki zot, zot kontan. Pa seki zis mwa mo kontan fer, se pa ki ete. Me vwala, donk, mersi a tous, mersi pou sa bann subscribers ki mo pe gagn la, e mersi pou sa bann support ki mo pe gagn lor TikTok, e osi tou mo bann kamarad. Mersi boukou, e si kouma to'nn resi ariv dernie ler lor sa video la, mersi to'nn resi get tou sa la. E mo espere zot like, subscribe, anfin, abone kouma zot dir. E zot share, zot partaze ek zot bann kamarad osi. Mersi, bye bye.